Wstawaj, obszczemurze, twoi kumple się niepokoją. Co? Jestem. Co robiłem? Wszystko jakieś inne. Odrin? Odrin! A jakże? A ona tu w ogóle ci pisze na nie, dziwka, wiesz? Ja tu do niej tralalala, po dobremu ją ubodę mówię, a to na mnie z ryjem. Coś ci wytłumaczę, jesteś nawalony jak Bela. Postaraj się wyprostować i nic nie mów, bo cię straże nie wpuszczą do obozu. No ja jej też mówię! Kwadrat radwat! Jaki kwadrat? Kurwa, jak rybka! Mi się chce chędożyć, a to o kwadratowych rybkach coś pierdoli! O kwadratach i rybkach opowiesz mi później, teraz wracamy do twoich kumpli. Martwię się o ciebie. Oj, przyjaciele! Uf! Uf, jak kochany! Gdzie jest? Uf! Uf! Uspokój się. Postaraj się nie obrzygać strażników, dobrze? Uspokój się i idź prosto. To jest. Idę tam, gdzie idę. Nie idę, gdzie nie idę. Idę! Stać! Co to za zwłoki chcesz prowadzić do obozu? To szeregowy Odrin jest chory. Chory? Wygląda jakby spał w kadzi zgorzałą. Śmierdzi od niego jak z krasnoludzkiej życi. Ożesz ty chóru złamany! Ode mnie? Z krasnoludzkiej życi? Kolo tu! Odrin, zamknij się. No dobra, Odrin. Idziemy. A skąd tu tyle pajaków? Szkurwa i myszy! Wróciłem! Zwyciężyłem! Yeah! Zamknij się, Odrin. Poszukamy twoich znajomych. Ja się tu położę. Odrin, wstawaj do cholery i nie wydurniej się. Co? Kim jesteś? Aha, dobra. Już. Widziałeś? Cóż przeleciało nade mną? Odrin! Gdzie jesteś? Jeden kielich, drugi kielich, potem trzeci pęka. A jak komu jest niedobrze, niech żyganie stęka. Czwarty kielich to już coś jest, piąty w gardło lejesz. Spadasz, chłopie, z krzesła, to se dupy nie przyklejesz. Mam dosyć tego przeklętego miejsca. Już dziesiąty kielich szumi, a godzina młoda. Posiedzimy tu do rana, nikomu nie szkoda. Odrin! Świt nadchodzi, kogut pieje, to głupi chuj. Nasz dowódca trąbi, a my idziemy w bój. No nareszcie, stary byku. Nie topesz! Nie topeszy, stada! Nie topesz! Odrin, wstawaj do cholery i nie wydurniej się. Jeden kielich, drugi kielich, potem trzeci pęka. A już komu nie wiadomo, czwarty kielich, to już coś jest piąty na dole. Spadasz, chłopie, z krzesła, to se dupy nie przeklejesz. Uwierzyłbyś mu i wtedy, jakby ci powiedział, że to pisze.
Piwa! Ja stawiam. Widział kto Wiedźmina szastającego renami? No pytam. Ja nigdy. Zależy od kompanii. Słyszeliście, potrafiany? I warami od niego! Co jest mój najlepszy przyjaciel? Przy piwie lepiej się rozmawia. A toś pięknie powiedział. To o czym będziemy gadać? Przyjechałem z Temerii. Byłem tam kiedyś. Piękna kraina! Baby mają takie wielkochne cyce! Temerii boją się, że Henselt będzie chciał wykorzystać bezkrólewie i uderzy od zachodu. Mają rację! Henselt rozjebie wszystkich! Sąsiadów też, mordejerza! Słyszałem, że ludzie coraz bardziej się go boją. Ludzie boją się królów. A mrówki niedźwiedzia, co nie? Gdyby były mądre, wynajęłyby myśliwego. Test! Zdrowie myśliwego! Do czego zmierzasz? Jestem po prostu ciekawy, co myślicie o waszym królu. Kim jesteś? Lubię wiedzieć, z kim piję. Z przyjaciółmi! To nie przypadek, żeś tu z nami przyszedł, a? Nie lubię Henselta i jestem ciekaw, co o nim myślicie. Kiedyś dałbym sobie łeb za jego odrąbać. Kiedyś? Jakby nie Henselt, to w ogóle by mnie nie było. No nie byłoby. Uratował mojego ojca podczas bitwy. Stary stracił oko i prawą rękę. Ale nie jajca! Dzisiaj by już tak nie zrobił. Już go nie obchodzą żołnierze. Zapomniał o nas niewdzięcznik. Ej kurwa, nie dziwne, że go chcą wysiadać! Co nie? Odoń, zamknij się! Geralt! Jest jak brat! Nie mam przed nim żadnych tajemnic! Kto to? Łajdak chciwy i krutny. Zabija dla przyjemności. Ma skurwiel magiczny pancerzyk i zgrywa twardego. Myślał do niedawna, że mu wszystko wolno, ale Detmold go namierzył i teraz się kryje. Szkoda rycznych chłopaków, bo jak Trout wpadnie, to ich wszystkich wsypie i polecą łby. A ludziska się zwołały i knują. Mnie też chcieli namówić, ale byłem bardzo zajęty. No i nie ufam temu Troutowi. Reszta monesiarzy jest w porządku, ale Vincent Trout to chciwy sadysta. Gdzie mogę ich znaleźć? Jak to gdzie? No jak to? W burdelu! Pytaj o świszczącą Zoę. Nie szukam dziwki. I powiedz, uwaga, że chcesz, by jej uśmiech rozwarł dla ciebie bramy raju. Się nie pomyl! Tylko wtedy nie zachęcisz. Aha, i daj jej to. Piwa za to nie kupię, ale po kilku grzmota mi ta moneta. Zosia cię zaprowadzi do moneciarzy. Relikwie W miejscu kaźni Sabriny znalazłem odciski butów. Wiesz coś o nich? Skąd mogę wiedzieć? Tyś je znalazł, nie ja. Ale to ty masz buty czarne od popiołu. Ciszej. No dobrze, o co chodzi? Wierzysz w moc? Chodzi ci o relikwie? Uwierz, jeśli... Pamiętasz klątwę, którą Sabrina rzuciła na króla? Jak podpali list, skrzyknęła coś do niego, aż poczerwieniał. Nie słyszałem zbyt dobrze. Pewnie wywróżyła mu syfilis. Straszna śmierć. Widziałeś egzekucję Sabriny? Pewnie, że widziałem. Służyłem w piątej kompanii. Pamiętam, jaka była chryja, gdy ten baran Jachon przebił ją włócznią. Ech, żebym teraz miał tę włócznię. Znasz Jachona? W życiu o nim nie słyszałem. Gdzie jest teraz włócznia Jachona? Nie wiem. Poza tym to nie twój interes. Nie będę o tym gadał. Pamiętasz czarodziejkę Sabrinę? Taka sama jak wszystkie. Z wyglądu młoda nimfomanka, w środku stary trup. Chcesz o niej gadać, idź do tego pomyleńca, co świece pali.
Znasz się w ż... Bywaj. Proszę, proszę, wiedz, czego chcę. Potrzebuję dziwki. Tego towaru ci u nas dostatek. Ale zanim którąś wybierzesz, najpierw musisz po... Oto moje dziewczynki. Wybieraj, białowłosy. Dużo dobrego słyszałem o świszczącej zośce. Jest do twojej dyspozycji. Głupie żołdactwo wymyśliło to przezwisko mojej najładniejszej dziewczynie. Zośka, ogarnij się, wiedźmin nadchodzi. Zapraszam. Bydle. Czego pragniesz, mój bohaterze? Chcę, żeby twój uśmiech rozwarł dla mnie bramy raju. Chodź za mną. Winson Trout. Niełatwo cię znaleźć. Jesteś sam. Błąd, wiedźminie. Zobaczymy. Nikt mnie nie pokona w pojedynku, póki mam na sobie pancerz Seldkirka. Nie wiedziałem, że masz pancerz Seldkirka. To zmienia postać rzeczy. Jeżeli myślisz, że cię wypuścimy, albo wykręcisz się czarcią magią... Nigdzie się nie wybieram. Wystarczy, że oddasz mi kolczugę, a zapomnę o świszczącej zośce i waszym spisku. Wiem już wszystko, co chciałem wiedzieć o monetach. Jesteś psem gończym Detmolda. Nie ufam ci. A ktoś ci każe? Potrzebuję kolczugi, nic więcej mnie nie interesuje. Mam ją zdjąć. I oddać. A ty sobie pójdziesz. I wszystko dobrze się skończy. Wolę inną bajeczkę. Zabiję cię, zabiorę twoje miecze i złoto, a bogowie ześlą na mnie dobry los za pozbycie się plugawego mutanta. Zdychaj! Zabić go!
trole tu żyją? Ano żyją. Tak po prostu? Co w tym dziwnego? Gdzie indziej żyją